Si toda tu vida has creído que el avestruz esconde la cabeza bajo la tierra cuando tiene miedo, hoy vas a descubrir que eso nunca fue cierto. Lo más increíble es que millones de personas siguen creyéndolo. Entonces, ¿cómo nació uno de los mitos más famosos del reino animal? La explicación está en su comportamiento. Cuando el avestruz acomoda sus huevos o busca alimento, baja por completo su largo cuello hasta el suelo. Desde la distancia, su enorme cuerpo hace que parezca haber enterrado la cabeza, pero es solo una ilusión. Y si aparece un depredador, hace exactamente lo contrario a esconderse. Puede correr a velocidades de hasta 70 kilómetros por hora y lanzar patadas tan poderosas que incluso un león puede resultar gravemente herido si intenta atacarlo. La realidad volvió a superar al mito. ¿Tú también pensabas que el avestruz escondía la cabeza bajo la tierra?